الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга. Овлияаш беса хилар, уж Даьла гаргара нах хилар Къуръан чу иштта вай дийшача наха хьабелгалдеш ма латташ да. Къаьстта воккхача овлия Кунта-Хьажа гӀалгӀай къаман хьадаьнна дола беркат сая вагот селла деза да. 170 шу хьалха зат, из вай мехкан эггара хьалха вай бахьча къамо иман дилла. Цхьабакъда ала йиш йолаш дац, гӀалгӀай къам деррига иман дилла хиннадац. Цхьацца моттигаш хиннай, цхьацца мудах хиннаб, Даьла къахетамца, бусалба дина чубаьхка, иштта чуболхаш, довза гӀерташ. ХӀаьта бахьча къамо иман дилла, цу хана денз хьадоагӀаш да, вай боккхагӀчар хьадувцачох. Тахан цу хьакъагӀа из де деза хилар бахьан долаш, тахан из цу хӀаман тӀа сагӀа доаккхаш, гӀазот кашамаш яха метте Наьсаре адам гулденна, зикраш деш, Даьла хьоахавеш моттигаш я. Къахетам болаш Дала, е мо белхаш дӀакхахьа, укх мо белхаш сий де, Дала иман, ислам, товфикъ вайна лолда. Дукха хьаьший бар доккха сагӀа доаккхаш метте баьхка. Вай мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек, дина викалаш, боккхача овлияй цӀентара нах, иштта дукха лоалахой. Вай мехкахоша доккха дакъа лаьцар цига. Мехкдас хьоахадаьр е мо белхаш шийга йоккха тӀехьале йолаш хилар. Дала Ӏазза ва Джалла пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ма аллара, бусалба нах цхьатарра хила безалга хьоахадаьр цо. Цудухьа укх моча мажлисаша бусалба наха юкъе барт беш хилар белгалдир цо. Тахан вай вӀашагӀкхетара бахьан да, доккха бахьан да. Вай Дала къинтӀера цӀена вай Хьажий веа да хилара, из белгалдара, вай каждый шера, хӀаьта мел доагӀача шера отмечать деш ва из. Укх шера 11-гӀча числа вай светский мероприятеш йолаш, тӀаккха из вож деррига юкъе ца яьхка, укх шоатта дийнахьа ер чакхдоаккхаргда аьнна, из нигат долаш, уйла йолаш, сок луча мо иштта укх шера ер хоза болх дӀаболабеш ба. Укх юкъе дакъа лоацаш дукха нах ба. Хьажий вирда ба, Къайла вирда ба, мурдий нах ба, Ӏовдий мурдий ба, вирд доаца, вирд дац тха яхараш ба. ХӀана? ЦаӀ вайна юкъе, гӀалгӀай мохк дийшача наха юкъе, сона бӀаргагучарна юкъе, цаӀ вац дийша саг, Хьажа, кхыбола овлияш, устазаш бац яхаш а, уж белгалбаь бац яхаш а, уж безац яхаш а, уж къоалба безац яхаш а. Бац вайна юкъе. Далла хоастам ба из. ХӀанз къамаьл деш даьгӀад тхо. Устаз къоабал ва аз яхаш, устаз яхаш ца дар, устаз къоабал вар хилац сога хетача. Далла салам, пайхамара суннатах ваха са яхаш, пайхамара леладаь, пайхамара яхаш, Далла салам хилда цунна, цо леладаь хӀама, суннат деш аз яхаш, шийна дегӀар, шийна паргӀато яр тахан из хьадийца. А хала дар аьлча, хала даь ма дар из. Эггара атта дар баген доал дар дар. Эггара атта дар воккхачун лерхӀам бар бар. Эггара атта дар ма дий, даже из хьа ца ийцаш ба вай. Пайхамара суннатах даха тхо яхаш. Из пайхамара суннат дац, Далла салам хилда цунна. Цудухьа тахан вайна юкъе барт хуле, вай устазо яхар, Къуръан чу яздаьр, Далла салам, пайхамара яхар, бусалба наха юкъе, вож гӀалгӀашта юкъе, бусалба наха вежарий мо. Хьайна новкъа хургдар хьай бусалба вешийна ма де йоагӀий. Уйлаца, нигатаца, кулгашца, зуламаца ма де йоагӀий. ТӀаккха вай из хьадеш хилча, малагӀа нигат хул вай? Цу тӀа доагӀаргда, Далла салам хилда, пайхамара яхар, Дала къинтӀера цунна, вай устазаш, масса бола устазаш яхад из. Цар шоашкара теха дац хӀама. Къуръан чу яздаьр, пайхамара мел яхар, Далла салам хилда, хьадийцад цар. Цар мел дувцар да барт багӀар. Шоайла барт дагӀар. Ший мохкара воккхача хана фу дут Ӏа, мел дут Ӏа. Вай устазо хьадийца хӀамаш да уж. Цу тӀара аз ях, хьалха яхад, тӀехьа яхад, вайна юкъе барт хуле. ЦаӀ хӀама новкъа дац. Бусалба ди чӀоагӀа хургба вай, дешар чӀоагӀа хургда вай, мехкарий дика хургба вай, кагий нах дика хургба вай, боккхий дика хургба вай, тӀехье хургья вай, деррига хургда вай, барт хуле. Хьажа веа, дий хьона, дика дагалаьца, вай Наьсарча, дий хьона, Хьажа вена, дий хьона, тахан, бетта вена, аьнна, доакъаш, дий хьона, малагӀа дале, дий тӀехьа хьалха дале, 130 шу дизад, дукха болаш болча, дий, гӀалгӀаш, вай иштта да-кх вай, дий хьона, иман дилла, вай бусалба дин Дала къахетамца, Хьажий беркатаца, дий хьона, вай мехка вена, Наьсарча вена, иман дилла. Из иштта дагалаьца, иштта вай беннарашта маьл хургболаш, Хьажий тӀера иштта сагӀа доаккхаргдолаш. Бусалба вежарий, маргижа, йижарий вӀашагӀтеха, дий хьона. Къадарий бараш, лагӀажбандий бараш, тӀарикъата боссараш, берригаш вай мехка бахаш бола бусалба нах къаьстта хьа а бехаш, укхаза моттиг яьй укхаза, дий хьона. Е моттиг, дий хьона, дагахьийтар, укхаза моттиг яьй, дий хьона, кхоачам баьр вай мехка да ва. ТӀаккха цунна къаьстта, дий хьона, беркат Аллахӏа лолда цунна, Даьла раьза хилва цунна, Дала сий лакха доаккхалда цунна. Дала вай мехка, дий хьона, беркате волва из, дий хьона. Цун новкъостий болба. Уллув хьаэтта, дий хьона, гӀулакх орцагӀа мел йоацачоа Даьла раьза хилва. юхатара хьаж дагалоацаш гулам бу, сагӀа а ду, хьо веача чӀоагӀа хаза а хийтар дар аьнна хаам бича, со дукха чӀоагӀа хазахийтар хьавена укхаза. Дала тӀехье беркате йойла гӀулакх. Иласхан-Юртара хьаж махка а вена, гӀалгӀашна юкъехь бусалба дин чӀоагӀдеш, тадеш дӀахӀоттаденна, 170 шу кхаьчар ду боху тахан хуьлуш. ТӀаккха Иласхан-Юртара хьажий, цуьнан цӀенца, цуьнан леларца, цуьнан дахарца дезна дуккха пайдехь долу хӀуманах ду вайна тахан дагалаьцна, дагалаца. Дала устазий беркат дӀа ма доккхийла вай. Дала шен диканах дӀа ма къастадойла вай. Тахан доккха цӀай да Наьсаре этта. Илисхан-Юртара хьажа, Дала пӀелг цӀена йойла цун. 170 шу да дунен чу ваьлла, вай гӀалгӀай мехка ве а вена, цу бусалба ди кхайка, къадари тӀарикъат доржадаь. Доккха лераме ха яр, вай лархӀа езаш яр. Вай ер тахан лоархӀа-лоархӀа укхаза дуккха къахьийгар. Вай паччахьаца, вай мераца вӀашагӀтеха ер масал доккха хӀама. Ер мо оле хӀама вай кердадоаккхе, сомадоаккхе, вай кегий нах харцахьа бовргбацар. Вай уж харцахьа новкъа тӀабовргбацар. ХӀана аьлча, 160 шу хьалха Илисхан-Юртара хьажас, дина шайхас, Бадал-хьажас, Ӏудес дийца хӀамаш вай кердадоахе, ва фу дар хьо цара аьннар, мишта аьлар хьо цара? Цара мел аьнна дола хӀамаш хьахулаш тахан бӀаргагуш латташ да вайна. Укх истола тӀа цхьанна Ӏохайша, цхьан бусалба веший хинна багӀаш ба, Масуд ва, Ӏуди вирдагӀа ва, ИбрахӀим ва, дина шайхий тӀехьенах нах ва, Бадал-хьажа мурдех нах ба укхаза, кхыча вирдех нах ба укхаза. Цхьа вежарий хинна, цхьа Илисхан-Юртара хьажа дий хьона, из укх мехка венаш да, из цунах цӀай, цунах вӀашагӀкхийтта, цунах хозахетар вӀашагӀкхийтта, вӀашагӀкхийтта бусалба нах ба укхаза. Дала вӀашагӀкхетар, ер мо моттигаш дикъехь дукха сов йоалла вай. Дала барт цхьа болба бусалба наха, тӀарикъат бохкаш бусалба нах хий деза. Укх шина махка аьлар ду-кх вай, къадари тӀарикъат деана вола хьажа ва, тахан дагалоацаш веза ду. ТӀаккха хӀокху ГӀалгӀай махка веана а ду, билгалдоккхуш де ду, ше дуьнен чу ваьлла а де ду, билгалдоккхуш ду. ТӀаккха иза вай хьахезача, хьажий зикар ду, тӀаккха иза вай дагалацар дукха маьӀна долуш хӀума ду. ТӀаккха Яхьъяс ала а долу, веана ву со кхозор ИбрахӀим мала ду. ТӀаккха дика а ду, хаза а ду, хӀокху беш болу болх берриге а ду, оцу газете хьо билгалбоккхуш. До нохчийн махкахь болчарна, хӀокхахь болчарна хаа хаийта ду, болх ду, газет арадоккхур ду, оцу кху хьакхачор ду. Дала и кхуза вар бахьана долуш, вай нохчий, гӀалгӀай ший къам ду, тӀарикъат тӀехь чӀагӀделла, бусалба дин чӀагӀделла дӀахӀоттийна оцу хьаьжас ду. Дала вайна кхидӀа а ду, вайн махкахь ду, пайде войла и ду, кхидӀа а цуьнан цкъа а довр дац, дайна а дац ду. Дала тӀехь беркате йойла белхан. Вай даим доккхал де дезаш да Дала вайна дечу дикаех. Эггара чӀогӀа бусалба нахах Дала даь дика да уьш бусалба хилар. Хьо тӀем дилла саг декхар ва шийна ховш долу, нийсагӀа аьлча, динца дузадина хӀума дӀакхайкхаде, иштта нийсдар хьалхадаккха. Дукха ха яц вай боккхача хьаяхачо гӀалгӀай къаман бусалба де хьаийца. Къайле яц цхьаннена вай иман дилар бахьан. Шозза, кхозза гӀалгӀашна низагӀа иман дилийта имам Шамил хьажийча, юхатеха ва из, цо яхар дӀа ца эцаш. Бакъда, Даьла къахетамца вай мехка воккха овлия Кунта-Хьажа веча, Дала къайле гучатойла цунна. Из бахьана хинна иман дилла, цу диканна кхаьчар деррига гӀалгӀай къам. Укх шера 170 шу дизад сий долу устаз Кунта-Хьажа вай мехка веса, цунна гӀолла вай дукхаш даьккхе иман дилла. Из хӀама сий дола устаз ваь диъ дезар вай мехка, доккха сагӀа доаккхаш, дукха нах гулбенна. Цу хӀаман тӀа дог гӀоздаьнна гулбеннараш бар. Улан-Хьажа, хоза болх ма бий, вай бӀаргагуш да, хоза сурт ма дий, хӀанз мишта вӀаштӀехьабаьннаб шоана? Цу хьакъехьа йистхилва. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахан вай укхаза вӀашагӀкхетар бахьан фуд аьлча, вайна массанена дукха везаш вола шайх, устаз, овлия волаш вола, дий хьона, Кунта-Хьажа Кишиев. Цунна из ваь ди дездеш вӀашагӀкхетар да вай укхаза тахан вӀашагӀкхетар. 11 июля цун ваь ди да аьнна белгалдаьккха да, хӀаьта цу дийнахьа 25 шу дузаш вай республика, вай, дий хьона, гӀалгӀай, дий хьона, мохк, вай дукха езаш йола вай республика хьакхелла, дий хьона, ди хиларах, тахан 15 июля, дий хьона, хьатӀехьа даьккха, иштта, дий хьона, сагӀа доаккхаш, хьажий мурдаш аьнна доацаш, накъшбанди аьнна доацаш, вирд дараш, вирд доацараш, масса волаш вола саг, дий хьона, укхаза, дий хьона, цхьаъ санна хьаэтта, тахан нах хьагулбенна, хоза сагӀа доаккхаш, хоза зикар деш, иштта хоза болх ба укхаза Ӏоболабеш бар. Ер болх хьадагабехар, даиман цӀена, дий хьона, ер, дий хьона, хьакердадоахаш, хьадагадохийташ, укх гӀулакха, дий хьона, сагӀа, дий хьона, шийгара сагӀа луш, ер беррига болх хьалелабер вай мехка да Юнус-Бек-Хьажа ва. ТӀаккха цун уллув латташ бола нах ба, вай мехкара дӀахо болаш бола нах ба. Ер моттиг юкъара ма йий массане а. Цудухьа, дий хьона, укхаза къадири, накъшбанди дувца моттиг яц, бакъдар аьлча. ТӀаккха Ӏовди мирда, Хьажий мирда, БатӀа-Хьажий мирда, кхыча мирда яха моттиг яр, дий хьона, Хьажа вай массане а юкъара устаз ва. Вай, дий хьона, юкъара моттиг хул ер тӀаккха. Вай тахан Дала мукъалахь, дий хьона, Дала къайле цӀенйойла цун, Хьажийна тӀера сагӀа доаккхаш моттиг вӀашагӀкхийтта да. ВӀаштӀехьаяьккхар, дий хьона, йоккха чу я, йоккха моттиг я, дукха халкъ да. ТӀаккха, дий хьона, ер болх вӀаштӀехьабаьккхачунна, укхаза къахьийгачунна баркал ала лов, сагӀа Дала къоабалдолда алар лов. Укх моча белхо, дий хьона, ер белхаш да-кх вай юкъ моттиг гулъяраш. Хьайса аьнна доацаш, дий хьона, берригаш мохк тӀабийхаб, деррига адам тӀадийхад. Хьа а вена, дий хьона, шийна сагӀа кхийтта, дий хьона, дӀаваха йиш йолаш ва саг, шийна хьашт дар, дий хьона, дӀачувена, Даьла хьоахаве йиш йолаш ва. Вай юкъара моттиг я-кх ер, Дала тӀехье беркате йойла вай, Дала къоабалдолда вай сагӀа. ХӀанз цхьаволчо, дий хьона, ер масал халкъ хургда аьнна хетац сона аьнна вал, сона халкъ хургда аьнна хетар, хӀана аьлча, дий хьона, ер моттиг, дий хьона, хьан тӀера сагӀа доаккхаш я ер? Укхаза ца дезаш адам мича даха доал из, мича мешка гулдала доал из? Ер халкъ, дий хьона, бакъдар деза, дӀатӀаваха моттиг хургья хьо, машен Ӏооттае моттиг хургья хьо, хьалхе ца вахаш, дий хьона, тӀехьа вусаргвий хьо аьнна хеташ, иззал дукха укхаза халкъ хургда аьнна хеташ, хьавена укхаза дӀа а да-кх из халкъ. Дог гӀоздалар да, дий хьона, эггара хьалха доккха дог гӀоздалар да, дий хьона, вай устазашта, овлияашта болаш бола лерхӀам. Царца лерхӀама тахан вай моттиг ер той, дий хьона, хьадар. Дуккха халкъ вӀашагӀтеха, дуккха зе даь, дий хьона, адам хьатӀадийха, из моттигера бахьан фуд, из бахьан да, дий хьона, вай, дий хьона, овлияашта вай лерхӀам бар. Вай овлияашта, дий хьона, сагӀа далар. Царна, дий хьона, вай цӀи яккхар. Царна тӀехьа вай, дий хьона, маьл кхайкабар. Царна тӀа, дий хьона, вӀаший хетташ дола вошал вай, дий хьона, дицдаь ца хилар, из вай дӀахьош хилар, дий хьона, из да-кх дог гӀоздалар. МоллагӀа бахьанца дале а, бусалба нах гулбалар доккха ниӀмат да, беркате болх ба. Къаьстта Дала вайна доккха гучадаьккха, доккха дика даь вайта вола Илсхан-Юртара Хьажа бахьан долаш, из дагалаьца сагӀа де а, байначарна маьл кхайкабе а, бусалба нах бӀаргагу зерат де а вай гулдалар. АлхьамдулиллахӀ яхаш, Далла хоастам вай бе безаш доккха ниӀмат да-кх. Укхаза вайна дунен а, ахартен а боккха пайда болаш, вайна тӀехьа тӀакхувш боагӀачарна а, ер дагадехачарна, вӀашагӀделлачарна Даьла раьза хилва. Дега эггара хьамсара болаш а, дукха безаш а мел бола нах, укхаза хоза бӀарга ма го, мел гӀайгӀа йолаш вола саг а, бала болаш вола саг а, хоза сапаргӀат а даьле, дог гӀоздаьле, Даьла хьехар, цу юкъе дакъа лаьце, шийна чам болаш, бусалба наха боккха пайда болаш дола. Меттаца, сага дувца ховргдолаш дола дика хӀамаш да-кх укх бусалба наха гулбаларгахь. Дала цу юкъе дакъа лаьцачар долда вай. Укхаза тахан гӀазкхашка, Илисхан-Юртара Хьажа-Ваьда кхетадеш, дукха адам да вӀашагӀкхийтта. ТӀаккха масса болча вирдех нах ба укхаза, нохчашкахьара ба, хӀирий мехкара ба, хьаьший ба укхаза хьатӀабоагӀаш. Масса волчун хьатӀаваха моттиг я, йистхила моттиг я, сагӀа кхета моттиг я, зикар дечоа зикар де моттиг я, ер вӀашагӀделлачарна, ер дагадехачарна, укхаза къахьегаш мел ваьллачарна Даьла раьза хилва, Дала ший духьа далда ер. Хоза моттиг я, хоза болх ба, барт цхьа болаш моттиг я укхаза, масса волча сага велавенна, шоайла бӀарахьежа моттиг я. Ер укхунна дукха пайда боал вайна, тӀехьленна пайда боал. Кегийча наха гӀулакх де моттиг я, из вай эшаш хӀама да. Дала ший духьа хилда ер вӀашагӀкхетар массане. Тахан дукха нах ба укхаза вӀашагӀкхийтта, тайп-тайпара тоабан нах ба, тайп-тайпара нах ба, арахьара, кхыча мехкашкара нах ба хьабаьхка. Иштта дӀахьош болх ба укхаза, сагӀа доаккхаш болх моттиг я укхаза дӀахьош. Масса бола нах вӀашагӀкхийтта, зерат деш, дӀа-хьа дагабоалаш, дикача хӀаман тӀа нах тӀабехаш. Бусалба нах вӀашагӀтохар, из наха юкъе барт хулаш да, вӀашагӀкхетар барт хулаш да. Дукха нах вӀашагӀ мел бетталу, царна юкъе цхьацца барт болаш, дика хӀамаш хул, царна юкъе безам совбоал, гаргало совйоал, иштта болх моттиг я. Цхьан саг чу а вийха, из сагӀа кхетийтар, цун дог гӀоздаккхар, из боккха маьл болга вайна дукхача дийшача наха белгалдаьд. Укхаза эзараш хилар сагӀа кхеташ. Боккхий, кегий къоаста ца беш, массане цхьатарра цӀай хилар гуш дар цигача хиннача нахага хьежача. Мухьаммад, 170 шу хьалдизад-кх вай мехка, дукха бола Ӏаламнах хьадувцачоа, боккхачар хьадувцачоа, бӀарчча къамо иман дилла. ХӀаьта тахан цу хьакъехьа вай кхетаяь яле, иштта доккха сагӀа да-кх укхаза доаккхаш. ХӀанз бусалба дингахьа далча, цу тайпара долаш дола сагӀа даккхар, иштта бусалба нах тӀабехар мел деза дувц из? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хьажал, ер бусалба нах вӀашагӀкхеташ йола моттиг я. ТӀаккха Дала вайна парз даь тӀадехка Ӏибадаташ да вай вӀашагӀкхетаргдолаш. Хьажал, масала, Дала парз даь рузба тӀадиллад вайна, кӀира цӀа вай вӀашагӀкхетаргдолаш. Дала парз даь хьажол тӀадиллад вайна, шера цӀа берригаш бусалба нах цхьан метте вӀашагӀкхетаргболаш. ТӀаккха цул совгӀа жамаӀат ламаз дозал. Цар ламаз жамаӀатаца деш хилар. ТӀаккха массахана жамаӀат, тоаба, нах вӀашагӀкхетар, цун тӀа нийсдеш боагӀа из бусалба ди. ТӀаккха ер моттиг нах вӀашагӀкхийтта моттиг я ер. Бусалба нах шоайла вӀашагӀкхийтта, шоайла саламаш телаш йола моттиг я ер. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ши бусалба саг вӀашагӀкхийтта, цар шоайла салам денначул тӀехьагӀа, уж дӀа-хьа ма къастабац, Дала ший долча къинойх цӀенбаь мара, аьнна. ТӀаккха иззал чӀоагӀа ниӀмат я ер. ТӀаккха къаьстта тахан доаккхаш долаш дола сагӀа. Дала Къуръан чу: «وذكرهم بأيام الله». Даьла денош дагадохийта царна. Даьла денош дагадохийта яхар фу аьлча, Дала шоашта даь долча дикашта дагадоха яхар да из. ТӀаккха, масала, Хьажа, Дала къайле цӀена йолва цун, мехка а ваьнна, дукха нах бусалба динагахьа чубаьхкаб, алхьамдулиллахӀ, доккха ниӀмат дий из. ТӀаккха боадонашкахьара нург Дала нах арабахар доккха ниӀмат да из. ТӀаккха из ниӀмат дагадоха, из мишта хиннад ха, вай хьалха дӀаяхалаш йола истори, тарих, из ха, укхаза дукха пайдаш доал оаха. Укхаза зӀамига бераш да хьадаьхка, царна ховргда ер кхетаче сенна духьа вӀашагӀтеха кхетаче, сенна духьа вӀашагӀкхийтта нах ба ераш, аьнна. ТӀехьленна да агӀо. Цу тӀехьленна массараш да ер. ТӀаккха хьо селхан фу хиннад хьона ховш ца хилча, мишта вахаргва хьо тӀаккха? ТӀаккха вай сират Ӏомае, пайхамара сират, Ӏалайхи ссалату вассалам, сират Ӏомаяр царна имана совдоал вай. Пайхамар ваха никъ, элчан асхьабий никъ, цар ер бусалба ди мишта кхайкабаьб, мел халонаш лайнай цар. ЦӀагӀа бийша бадаш, паргӀата беха бош бе бац ер бусалба ди. Халонаш ла а ловш, кхерам тӀалатта-латташ, хӀаьта а Даьлах кхерар совдаьккха-даьккха, иштта дӀа-хьа бош бусалба ди ба ер. ТӀаккха къаьстта вай мехка бош ба бусалба ди, цу овлияаш, шайхаш, ВаллахӀи, шоай дегӀ дага ца доалаш, шоай дегӀ кхо дац яхаш, хьабаьхка-баьхка, бусалба ди кхайкабаь, иман дилла моттиг я ер. ТӀаккха ер мо моттиг хьавӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа нах имана совбувлаш моттиг я ер. Нах Дала къинойх цӀенбеш долаш да, хӀана аьлча тхьовра ма аллара, салам даларца дӀа-хьа къаста Дала къинойх цӀенбувлаш. Нах шоайла Ӏимерза, белабенна, йистхулаш дола ди да ер. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха укх дийнахьа фуд, тахан масала хьажа мехка вар, хьажа мехках валар, дукха хӀамаш дагадоху из. ТӀаккха цӀерчоа кӀезига гӀайгӀане я, мехках ваккхар, цар лийннача хало дагайохаш. ШоллагӀа Дала денна долаш дола ниӀмат дагадехаш гӀадвахар да. Дала имана совдоахалда дерригаш. Ер нах вӀашагӀбетталар, вӀашагӀбовзар, тӀера хилар, ер сагӀа даккхар доккха хӀама да ер. Эггара чӀоагӀа дунен бала юхатохаш дар сагӀа да. Дунен бала юхатохаш дар сагӀано, юхабетт дунен бала. Ер сагӀа яха бегаш хӀама дац ер. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхийтта массадола хӀама, Дала нийсача наькъа тӀа нийсдолда вай. Даьллахьа, Рамазан, фу да аз, из нах ер, вай устаз, Дала къайле гучи цӀенйойла цун. Цун хьакъехьа, цун лерхӀам беш, из ваь де дездеш, вӀашагӀтеха хӀама да ер. Иштта нах тӀабехаш моттиг я, сагӀа доаккхаш моттиг я, Даьла хьоахавергйола моттиг я аьнна аьлча, Даьла дагадеха дика болх ма бу, дика хоза гӀулакх да-кх из. Цига ваха ма веза, вахачун зерат хургма да, из вӀашагӀделлачун маьл хургба, ял хургба аьнна дагадеха нахага дӀакхайкадаь. Иштта Даьла хьоахаве, из вайна устаз вайна везалга, из устаз вайна лерхӀам белга дӀахайта нигат даь иштта Ӏодаьхкад тхо. Укхаза Ӏовеначул тӀехьагӀа бӀаргагуш долаш да ер сурт, чӀоагӀа хоза сурт да, ши бала нах укхаза ба аьнна хьона хетаргдолаш. Дукха адам да, хоза латташ Даьла хьоахавар да, доккха сагӀа да, Даьла раьза хилва дагадехачарна, е болх вӀашагӀ мел беллачун, укхунна къамаьл хьийгачун. Тахан вай вӀашагӀкхетар, вай Хьажи ваь ди долаш, сагӀа луш моттиг ма йий ер. ЧӀоагӀа болх ба ер, Ӏаламат яла, чӀоагӀа. Адамаш, бусалба нах вӀашагӀбелла хоза болх ба. Укх массаболча метташка дукха вӀашагӀкхийтта нах ба укхаза, тхоай Пригородни районера. Янна яхаш да тхо, ЯнтӀон юртара. ЧӀоагӀа болх ба-кх ер, чӀоагӀа болх ба. Даьла къахетам ба ер. КӀира хьалха денз царна, е тха юрт дийца, е болх моттиг хургья аьнна, укх болх динга хьежаш даьгӀа тхо, тхоаш. ЧӀоагӀа хоза дог паргӀато я-кх ер, Даьла къахетам ба-кх ер. ЧӀоагӀа хоза хет сона нах вӀашагӀкхийтта, е болх вӀашагӀбеллачун, Даьла раьза хилва. Даьла воза, валлахӀи, сона бӀарга ца байна дукха нах ма ба укхаза. Ахь хьога яхача тайпара, массанолча метташка вӀашагӀкхийтта нах ба ераш. Цу вай Хьажий беркат да-кх ер деррига, устаза беркат да-кх ер. Вай мехкдаь Евкурнаькъан Юнус-Бека лоӀамца из вӀашагӀкхетар дӀадихьа дале а, баьча балха ше раьза хилар гойташ, укх чу къахьийгачарна, иштта дакъа лаьцачарна шийгара баркал аьлар цо. Укх мо моттиге вӀашагӀкхийтта деррига нах да вай, деррига мохк ба вай, къам ба вай, массанена Дала ший къоабал сагӀа хилда дакъа лаьцача, особо укхаза дакъа лаьца, доал деш ва укх юртара имам Хизара, вай помощник советника Албакача Мухьмада, Ӏаьлена, массанена Дала ший къоабал сагӀа хилда, дисачоа беркат хилда. Ер сагӀа дӀакхоачаргдолаш да Дала аьнна дале массанега. Укхаза нигат даь хьавена, зикар даьр, мовлат дешар, ла илахӀа иллаллахӀ аьлар, жамаӀат ламаз даьр, массанена Дала къоабал сагӀа хилда. Дукха мел вар, 99% хьа мел вала нах хаза-хаза хьабоагӀа шоай. Шоаш хьабоагӀа. Укхаза мел вола саг а, укхаза вайна юкъе латта нах, ераш хьабийха бац. ДӀахезадий акхан, хьабаьхкаб ераш. Шоай нигат хилара, шоай устаз къоабалвар хилара, шоай бусалба нах хилара, хьабаьхкаб ер нах. ТӀаккха иштта цу наькъа дӀадахар да вай из. гӀулакх деш, хьатӀа бӀаргагой хьабаьхкача наха, дий хьона, сискал Ӏооттаеш, сийсарнеца къахьегаш, ер Назране ба къаьстта, дий хьона, вай мэр, цун болх уллув латта новкъостий, цӀерах яхар, дий хьона, цхьа белгалваккха ловц къаьстта гӀулакха, дий хьона, тӀехьтӀалача цӀолло, дий хьона, Илеза воӀ Ӏусман ва. Кхы берригаш дукха цӀераш яха баьхаш, дукха берригаш ба-кх. Мехка мел гӀулакха, дий хьона, беркате, дий хьона, дика хеташ баьхка нах ба. Дала хьа мел баьккхача Дала зерат къоабал долда вай. Массане, дий хьона, Дала сагӀа долда укх къамаьл хьийгачар. Ер бахьан долаш Дала вай мохк толба, бусалба ди хьал Дала толдолда. ХӀана аьлча сагӀа, дий хьона, бала юхатоха йоах, вай тӀабоагӀаш бола бала юхатохалба. Вай барт цхьа хургболаш, вай вешта дезарга вай совдоалаш, вӀаши, дий хьона, вай мегаргдолаш дола хӀама, дий хьона, укхун бахьан даь, дий хьона, цу хьажий беркатаца, Даьла къахетамца, Дала цхьа хӀама тӀа чӀоагӀа долда, нийсдолда вай. Дала къоабал сагӀа долда оаха. Вай мехка барт цхьа хургболаш, сагӀа хилда оаха. ВӀашагӀкхетар хоза да, бӀаргадовр хоза да, зерат да, доккха хӀама да. Бусалба дино чӀоагӀа еза лоархӀ гаргало лелаяр, из хоттар. ХӀана аьлча вахар-вар долаш хилча безам совбоал, гаргало чӀоагӀлу. Иштта хьаьший бар кхыча мехкара сагӀа доаккхаш баьхка. Къаьстта белгалдаккха ловр вай лоалахьа, вайна хьамсара болаш, нохчий мехкара хьаьший геттара дукха хиннилга. Цар укх балхаца шоаш самукъадаьнна хиларца баркал аьлар ер болх баьчарна. Хаза Ӏобаьхка мовлидаш бу, хаза деш зикар ду, хаза болх бу. ТӀаккха хаза Ӏодаьр массарна сагӀа а ду. Дала реза ер болх вовшахтохачарна хилийла. Дала вай сагӀа къоабал дойла, Дала вай лелаш чу духьа дойла. Укх хьажа дегӀацаш вар Дала къоабал дойла вай сагӀа да. АлхьамдулиллахӀ, Дала хастам ба-кх вовшахтохарна, вовшахкхетарна, Дала реза хилва массарна вайна Дала. Дела, хаза барт бу тахан вай, барт хилар гойташ. Нохчий махкара, масса а махкара нах хьакхайкхийна кхар доккха сагӀа а ма ду. Хаза Даьла хьахавар ду-кх из, хаза доккха сагӀа а ду. Дала вовший дезар совдоаккхийла, Дала вовший къаста ма дойла вай, вовший хьега ма дойла вай. Дала барт цхьа а бойла вай, Дала къоабал дойла кхар доккха сагӀа. Дера хӀоккхул нах вовшахкхетар бу аьнна даьхкина дацар тхо, делахь хӀоккхул нах бу аьнна самукъа а ма делий тхо, хаза нах ма бу укхаза. Дала къоабал дойла кхар доккха сагӀа, Дала ший духьа дойла. Тхо хьакхайкхар а, кхар мел лелар Дала ший духьа дойла. Вай барт цхьа а хилар, вовший иштта къаста ца къаьсташ, даим иштта цхьан бертахь вай лелар иллур дар-кх вай массарна, Дала мукъалахь. Вай вовший дукха дезаш, Даьла духьа гергарло ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дела, иштта цхьа хаза Даьла хьахавар хоттаденна хилча, хаза нах вовшахкхетта хилча, церан юхь-сибаташ, цар хьахош вола хаза Даьла гича, хӀокху балха юкъа воацачун, жимачун, воккхачун самукъа а долаш, хӀокху балха юкъа дог догӀа. ТӀаккха боккха болх бу-кх хӀара хилар, хӀара хетар боккха болх бу-кх, хӀара хилар боккха болх бу-кх. Дела реза хилва аргдар аз, къаьстта ер болх лерхӀачарна. Дала къоабал сагӀа долда. Оццул бола нах вӀашагӀтохар, кхаьчар доккха хӀама да. Вай устазашта тӀера, массо а байначарна тӀера Дала къоабал сагӀа долда-кх. Бусалба нах оццул вӀашагӀкхийтта, вовшах бӀарахьажар, сагӀа кхетар, Даьла хьахавар деза да-кх. Дала сагӀа долда-кх кхар массане а. Устаз юкъе елла хадагӀа йоацаш, даим латташ гергарло я-кх из. Дала латтайойла вайна юкъе гергарло, марзонаш Дала ма хадайла-кх. Дала тӀехьа беркате йойла-кх. Делахь, эвлаяашкара хьадолаш дола беркат вайна тахан гуш ду-кх. Бусалба нах вовшахкхетар, Даьла хьахавар, шадерг цаьргара хьадаьлла беркат ду-кх. Бусалба наха юкъахь долаш дола гергарло, ира-марзо Дала къоабал дойла. Къоабалйиннарг ДегӀастан чу валуш Дала къоабал сагӀа дойла. Илисхан-Юртара Киши воӀ Кунта-Хьажа, Дала къайле гучуйойла цун, вай мехкара берригача овлияша лоархӀаш устаз хиннав. Зама хало йолаш хинна яле а, дукха сий долаш мурдаш кхийбаьб Илисхан-Юрта Хьажийчо. Тахан вай мехкара Ӏаламнаха каст-каста хьалхадоаккх кагирхошца цо даь къамаьл. Цох вайна хоалу бусалба нах барт хилар керте долга. Иштта Хьажий цӀентара нах бар тахан мехка сий дола цӀай дездеш хьоашалгӀа баьхка. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على آخر المرسلين. في هذا الذكرى العزيزة على قلوب كل الإنغوش، لا يسعنا إلا أن ننحني شكرا وتقديرا للقائمين على هذا الاحتفال الديني العزيز. Тахан къаьстта вай укхаза вӀашагӀкхеташ долаш дола бахьан малагӀа да аьлча, хьажал, укхаза вайна гуш долаш дола хӀама, вайна гуш долаш дола хӀама вайна хьабӀаргагайта, вайна дувцар фуд аьлча, хам бари, доккха баркал алари, е болх, е хӀама вӀашагӀделлачоа. هكذا تعلمنا من الدين الإسلامي الحنيف أن الله سبحانه وتعالى كل 100، 150 سنة يبعث شخصا ليعيد الإيمان وليجذر الإيمان في قلوب الناس. ТӀаккха вайна е бусалба дино хьагойташ долаш дола хӀама да-кх, хӀара 100 шу, 150 шу мел дола, Дала цхьацца дика даь саг вайта-вайташ, нах шоай имана совбоахаш, иштта хьабоагӀаш болх ба-кх ер. وهكذا قدس الله سره كان حريصا على أن ينشر الدعوة الإسلامية في القفقاز. Из мо, Даьла къайле цӀена йолча цун Кунта-Хьажа, укх Даькъасте бусалба ди боаржабара чӀоагӀа сутаре, саготе хиннав-кх из. وزرع في قلوبنا المحبة والإيمان والوفاء. ТӀаккха цо вай дегашка делар фуд, цо вайна хьийхар фуд, вай вӀаши дезари, иман, имана совдолари, вайл юкъе долаш дола хӀама, ваӀадаш кхыдар кхоачашдари. Мишта беза дале а, лахьан, миччахьа дале а, моллагӀа саг вӀашагӀкхийтта, моллагӀа мажлисе вӀашагӀкхийттача, цхьа дог гӀозале хул. ТӀаккха тахан къаьстта хьона хеташ беса хул цхьа хӀама, шин бӀаргагахьа хьона бӀарга ца деш дола сурт. ХӀанз хьайна е мел дола адам бӀаргагура, хьай укхаза нийсвалара, хьайна малагӀа дог гӀозале хет цхьа? Сийдолаш волча АллахӀо вайна пӀаьраска дийнахьа рузба тӀадиллад-кх. ДукхагӀча рузба тӀадиллара, дий хьона, бахьан фуд дийшача наха хьаяхачох? Нах вӀаши бӀаргагур. ВӀаши, дий хьона, дагабезам эцар, вӀаши, дий хьона, хозахетар, бусалба наха йовхьамаш бӀаргагур. ТӀаккха из тайпара деций ер а? ХӀана аьлча тахан Илисхан-Юртара Хьажа, устази устаз волаш, дукха мел болча устази устаз волаш, вайна массанена дукха везаш ва, дий хьона, قدس الله سره وجهره, Дала, дий хьона, къайле гуччи цӀена йойла цун. Тахан иштта, дий, хоза, дий хьона, бусалба нах вӀашагӀкхийтта, дий хьона, зикар деш, дий хьона, сагӀа кхеташ, аз тхьовра ма аллара, дий хьона, масса волаш вола саг, дий хьона, моллагӀа вирдагӀа вале а, вирдагӀа воацаш вале а, иштта хоза болх ба-кх укхаза тахан дӀабодаш бар. Цунах, дий хьона, доккха гӀоздаьнна ва со, дий хьона, укх хьа мел вена саг, ахар хьадеш дола къамаьл Ӏа дӀадийхача, дий хьона, хьо цецвала, дий хьона, дог гӀоздаьнна, хоза хеташ, из болх дӀахо Бадал-Хьажах лаьца, Дани Бахьа Арсанах лаьца, дӀахо, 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 уж баь денош кердадоахаш, вай мехка болх дӀагӀо болаш ба. ТӀаккха из доацаш, эггара хьалха вай элча Мухьаммад, из ваь болаш бола бутт, عليه الصلاة والسلام, дий хьона, из болх хӀаьта-вета лелабеш ма бий вай, дий хьона. Иштта вай хоза, дий хьона, вай вӀашагӀдетталуш, вай болх дӀахьоргба-кх вай Дала мукъалахь, дий хьона. Вайна юкъера, дий хьона, эр безам, дог безам совбоаккхар хила дукха укх нах, дий хьона. Адам вӀаший дукха дезар, адам вӀаший тӀера хилар сенца да? Вай вӀаший лерхӀамаш бешца да. Адамо лерхӀам беш хуле, адам вӀаший дукха деза совдоал. Тахан укх мо йола моттиге вӀаший лерхӀам бе хьожаш, тахан вена воацар кхоана воалаве хьожаш, вӀаший лерхӀам совбоаккхаш, цхьаккха вай къаман саг юстара ца воалийташ, дерригаш вай цаӀ долаш дӀаотташ, вӀаший лерхӀамца дукха дезар совдаккха деза-кх вай. Дала вӀаший лерхӀа а, вӀаший дукха деза а иман, товфикъ совдоаккхалда вай. Даьла хьоахаваро, «ألا بذكر الله تطمئن القلوب» ма йоахий Дала Къуръан тӀа. Даьла хьоахаваро дегаш тем бу. Укхаза хьабаьхке зикарга хьожаш ба дукха нах, цӀагӀара пхи саг, виъ саг, ялх саг къаьста, вай 92-м году нах ба. ТӀаккха из хаа теркал йо вай, вай бусалба дин ислам хьаийца хаа теркал йо вай. Дала къайле гучатоайойла вай устаз хьоахаваь, из ваь хаа теркал еш, беррига болх хьавӀашагӀбелла, сагӀа дергда аьнна кхайкарал даьд. Адам укхаза хьа а денад, укх метте хьожаш а, укх нахаца сакъердалуш латт тхо. Дала ший духьа долда хьа мел веначунна, Дала зерат къоабал долда, сагӀа даьр а Дала шийна гарга къоабал сагӀа долда цунах. Ер тахан ер масал, ер хӀанз вай укх тӀехьарча хана ер болх беш ма дий вай. Ер чӀоагӀа масал долаш, вай кагийча наха дӀахьокха хӀама долаш, тӀехьа тӀайоагӀача хана дуккха шерашта ер дӀагӀоргдолаш, беркате хургдолаш, укх хӀамо дуккхача хӀамана болх чӀоагӀа тоабеш дӀахьо укхо. Кхыдолча деношка, кхыдолча шерашка, массехк шерашка еррига министерстваш, Ӏаьдала болхло, деррига халкъ орцагӀдаьлча биг боацача тайпара, укх цхьан дийнахьа беш белхо хӀама дӀагайта, наьха барт цхьоагӀо цхьаъ хила безар. Вайна эшар фуд? ВӀаший барт хилари, боккхагӀчар лерхӀам бари, вӀаший гӀулакх, эздел леладари. Дала ер сагӀа дечунна Дала къоабал сагӀа долда, укхаза дакъа мел лаьцачунна Дала къоабал сагӀа долда, шоай тӀехьено Дала белаболба, вай гӀалгӀай къам барт а долаш, цхьаъ а долаш, цхьоагӀо йолаш дӀадаха Дала иман, товфикъ вайна лолда. Кунта-Хьажас кхайкадаьр Къадарий тӀарикъат хиннадале а, дукхагӀа цо баь хьехамаш бар боккхагӀчар дувцачох вирдаш къеста ца дар. Кхыча устазах гӀерташ вола саг ший кхайкабаь наькъа тӀа из ца хилар. Цох хьахов тӀарикъаташ къестае йиш ца хилар. Из къестадар из боккха ийрча болх хилар. ХӀана аьлча, бусалба нах вирдашца къовсале йиш яц. Дала ший сийдола Къуръан тӀа хьайоах: «Иман мел диллар вежарий ба. Шоашта юкъе хӀаравар барт тоабе декхар ва». Из масал да-кх тайп-тайпара вирдех нах укх мажлисе гулбенна хинналга. ТӀаккха хӀара саго кхетаде деза боккхий овлияаш байтарца Дала воашта даь дика, цар хьабена тӀарикъата наькъаш Дала тӀадолхаш хиларга. هذا الذي ترونه اليوم هو مثل الزرع ينبت في الأرض، جيل بعد جيل يحملون الوفاء، يحملون الإيمان، ويقدسون الله وسره العزيز. ТӀаккха вай укхаза тахан вайна гуш долаш дола хӀама, дӀадийна ялат хьалтӀадоалаш мо, вайна хьагуш долаш дола пайдаш да-кх ераш, тӀехьенна кхоачаш, даьшкара дезалаш кхоачаш. وفاء لحج أستاذ ولكل شيوخنا بمختلف الطرق، وفاء لهم أن نحترم بعضنا، أن نحب بعضنا، وأن نعيش متكاتفين لبناء هذا الوطن العزيز على شيوخنا والعزيز على الأجيال القادمة. ТӀаккха цар вайна даь долаш дола васкет кхоачашде, вай декхар долаш дола хӀама малагӀа да, вай вӀаший дезаш хилари, вай вӀаший барт цхьоагӀо хилари, из барт цхьоагӀо дӀахо вай дезалашка дӀа а кхоачашдеш, дӀахо дӀаяхийтари. Дала сагӀа долда, Даьла раьза хилва хьона. Дала аминтанал массе овлия, иштта цхьацца овлияна иштта лерхӀам беш, хьурмат деш, хӀама леладой вай. ТӀаккха иштта Илисха-Юртара Хьажа, Дала аминтанал цун хьурмат деш, лерхӀам беш хьабаь болх ба. Из мо кхыбола овлияаш дагабеха, иштта нигат да акхар хьаяхачох. Цудухьа баш-баш тӀарикъата болаш бола нах ба акхар хьатӀабехараш. ТӀаккха цо, дий хьона, фу дергда аьлча, бусалба наьха барт чӀоагӀбергба цо. ВӀаший, дий хьона, безам совбоаккхаргба цо. Хоза болх ба, дика болх ба, каст-каста гучаш бакъахьа болаш болх ба. ХӀана аьлча, овлияй лерхӀам бе беза, хӀана аьлча вайна дин кхайкадеш хьабаьхкараш уж боландаь. Дала къоабал сагӀа долда акхар массане хьабаьхкачар, Дала къоабал зерат долда. Дала къайле цӀенйойла масса болча овлияй. Хьажа мехка вена, Хьажа ваь, цӀай деза деш, сагӀа даккха дагадехачарна цкъа Даьла раьза хилва, Дала совбоахалба уж, хьаьнал рузкъа Дала совбоахалба, Дала маьрша лелаболба уж. Укх гирхьа мара тахан зӀамига мохк ба вай бар. Бе бола мара мохк бац, мохкага хьаьша къам тахан кӀезига да. Из къам тахан кхаь-диъ декъа декъаденна, цхьацца овлияаш, Накъшбанди, Къадари, СурхотӀара-Хьажий вирд доаккхаш, Хьусен-Хьажий вирд доаккхаш, Ӏовдан вирд доаккхаш, Илисха-Юртара вирд доаккхаш, къам тахан дӀа-хьа декъа а денна, дӀаэттача метте, е мо моттигаш вай хьаеш, из къам хьабарт доаладе хьажар. Овлияаш-м Дала ма хьабелгалдеш Элчан къудси хьадисагахь: «Са велийца дов лаьца вола саг, са велийца моастагӀал лаьца волча сага аз тӀом кхайкабу шоана», йоах. Аз тӀом кхайкабу шоана. Са тӀема кӀалхара варгвац из, йоах. Из тахан вай теркаллаца дезар, царна фуд вай теркаллаца дезар? Масса волаш вола 100 000, 20 000, 5000 шайх, овлия, Дала ший вели оттаваь, ший гаргара баь нах ба, царца вай моастагӀал лаьцача, Дала вайна тӀом кхайкабу болаш, иштта кхераме хӀама да из латтар. Даже вайна хьалха баьнна болаш бола овлияаш, царна вайна юкъе е хӀама, вайна юкъе е къовсам белла боацаш хилча, тахан иштта укх мажлисашца из юкъера хьагӀаш дӀа а йоахаш, е мажлисаш хьалсойоаларца, ер вай теркалдарца, цар ца лелаяь шоайла юкъе хьагӀаш, вай тахан ший юкъе леладоацаш, вай юкъера дӀа а йоахаргйолаш, барт, къам цаӀ деш мажлис яр. Тахан укхаза хьабаьхкача наха юкъе аз дийцача, да чехка зикара латташ, СурхотӀара-Хьажий мурдех нах ба, Ӏовдий мурдех нах ба, Накъшбанди нах ба укхаза хьабаьхка. Иштта е моттигаш вай вӀашагӀъетташ хилча, цу овлияаша лелабаь болаш бола никъ вай дагалувцаш, цар леладаь дий хьо е моастагӀал, бе болаш мара мохк мичаб бер яхаш, цунца уйла еш, вай из леладе деза, ца дезалга вайна ха а ховш, вай дӀадахача барт хургбар вай. Дала е моттиг вӀашагӀъеллачарна Даьла раьза хилва, Дала маьрша лелаболва хьа мел баьхкача наьха, Дала зерат долда. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мел дукха дувце а, дийца варгвий хьона хетталуш да-кх, молла хоза долаш дола хӀама бӀаргадайча. Цхьабакъда, Даьла хьоахаве нах тӀабехар, мажлисе нах гулбалар, цул хозагӀа хӀама дий хьона бусалба сага, селлара бусалба наьха юхь еллаенна, нах шоайла безар бӀаргагуш хилча. Иштта вайна хоалора укх тайпара мажлисаша бусалба наьха мел барт совбоаккхалга. И вай устаз кхуза ван веана, и вай устаз Илсхан-Юртара Хьажа бахьан долаш юкъетесду вайна хӀара гергарло. Вай довзар, вай марзо, Дала и вай устаз кхуза ван веана, цо вайна гӀалгӀай, нохчай къоман юкъетесса гергарло, марзо Дала дӀа ма йоаккхийла вайна юкъал, Дала барт цхьаъ бойла вай. Дала вовший дезар совдоаккхийла вай. Дала къобалдойла кхуза доккха сагӀа. Чакхленга бодаш латт хоза а беркате болх. Вай ма харра хӀанз шоллагӀа зикар чакхдаьлар. Тахан укх метте адам вӀаши дагарца, барт барца, кхы моттиг хургья ала, селлара беркате мажлис хилар укханна. БӀаргабеладеш, дог деладеш, къахетам болаш Дала е мо мажлисаш вай мехка алсама хийла, тӀехьленна воккхагӀа зӀамагӀа лерхӀам беш, тахан вайла цхьа Ӏеш долаш даха Дала иман, ислам, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла салам.